En issulo de Pèiro entreèse e brillant, Menerbo ofriss l’atge d’un roc inconquistable. Pamen, la ciutat subis al seègle XII un o tariflo d’esfaito. Apr Bezièz de Carcassno, Menerbo constituis pel cap d’escruzaats Simon de Montfort, un eta o clau per consolidar sai conquestos recentos. En e effetèit, Va sal lo de senius de Carcassno, puèi des Reis d’Aragó La ciutat de Gulièng estavè un refucattar important. Monffort instalo sai trupos al pe de la ciutat al mes de ju de 1200tz. Commen un unoèro du Zuro. La murallho son illa sabloment atacados per la mal obesino uno catapulto giganto. Mas es la manco d’aiigo que clavò l’ti lo lus binte’ de Juliet. Arnaud a mori, legat del papao, de dai sopa a causdo al ben sud. sarà la Cumber Sioux Ulu Lenier. Sen Catares peris un di Lai Flamos. La cap capdobro della letteratura uccitano, li uro principali principale del setti e mesclo istorio e mites. lai legendos de fight abundono all'enturo dell'episodio. Sul camino del legnè los Catares auriona tal cantegatlu bouillet, classic del patrimonio ural uccitano. Din suo nome de benerbo. Le un Cordos atribuís la casdo de la ciutat a un istor de cò. Un homen herbezo aiol lliurat los secrets deabilo a son compañun un asassejant. Cordos interesò tabè dins un pixot libre de menervo als punts naturals, susteranse caunos de la ciutat. Tun bèl sul legendares tresucatares qu’ama un encaru fòrço misterèis.